Ang magserbisyo, tiwalaan ng tao. Diyan nagsimula aming pangarap. Kahit mahirap, dahil sa disiplina, ngayon nagbunga na ang pagsisikap. Mababa na rin ang ating nilakbay. Sa takbo ng buhay, kami lagi niyong kasabay. Di titigilan, lalo pang gagalingan. Pag-iigtingin pa ang katipiran, ang kahusayan at kagandahan ng loob. Sa amin ay inyong maaasahan. Paggalang sa isa't isa, yan ang aming gabay, ang aming tagumpay. Kayo ang nagbigay. Di at ganda ng pagkakaisa, Lahat tutugunan, kami ang inyong kanluran. Kasureko dos, simbolo ng galing at husay. Di magtatapos, pagganda, pagtulad ng buhay. Kahit pa, ilan mang bagyo, nandito kami, di patatalo. Bit-bit ang prinsipyo Para sa tao, ang serbisyong tuloy-tuloy, di magtatapos. Pangakong Kasureko dos. Liwanag ang hatid sa inyo, serbisyo sa 10 distrito, sa Kasureko dos. Ako, kita, gabos, ang pagtiribanan. Dedikasyon na di mapapantayan. Kasureko dos, simbolo ng galing at husay. Di magtatapos, pagganda, pagkulad ng buhay. Kahit pa, ilan mang bagyo, nandito kami, di patatalo. Bit-bit ang prinsipyo para sa tao, ang serbisyong tuloy-tuloy, hindi magtatapos. Ayos, ika, ako, kita, gabos. pamilyang Kasureko dos. Ang magserbisyo, tiwalaan ng tao. Diyan nagsimula aming pangarap. Kahit mahirap, dahil sa disiplina, ngayon nagbunga na ang pagsisikap. Mababa na rin ang ating nilakbay. Sa takbo ng buhay, kami lagi niyong kasabay. Di titigilan, lalo pang gagalingan. Pag-iigtingin pa ang katipiran, ang kahusayan at kagandahan ng loob.
sa amin ay inyong maaasahan. Paggalang sa isa't isa, yan ang aming gabay, ang aming tagumpay. Kayo ang nagbigay. Di ba'y ganda ng pagkakaisa, lahat tutugunan, kami ang inyong kanlungan. Kasoreko dos, simbolo ng galing at husay. Di magtatapos, pagganda, pagtulad ng buhay. Kahit pa, ilan mang bagyo, nandito kami, di patatalo. Bit-bit ang prinsipyo para sa tao. Ang serbisyong tuloy-tuloy, di magtatapos. Pangakong Kasoreko dos. Liwanag ang hatid sa inyo, serbisyo sa 10 distrito, sa Kasoreko dos. Ako, ika, kita, gabos, ang pag-iribanan. Dedikasyon na di mapapantayan. Kasoreko dos, simbolo ng galing at husay. Di magtatapos, pagganda, pagkulad ng buhay. Kahit pa, ilan mang bagyo, nandito kami, di patatalo. Bit-bit ang prinsipyo para sa tao. Ang serbisyong tuloy-tuloy, hindi magtatapos. Ayos, ika, ako, kita, gabos, pamilyang Kasoreko dos. Ang magserbisyo, tiwalaan ng tao, diyan nagsimula aming pangarap. Kahit mahirap, dahil sa disiplina, ngayon nagbunga na ang pagsisikap. Mababa na rin ang ating nilakbay, sa takbo ng buhay kami lagi niyong kasabay. Di titigilan, lalo pang gagalingan, pag-iigtingin pa ang katipiran, ang kahusayan at kagandahan ng loob. Sa amin ay inyong maaasahan. Paggalang sa isa't isa, yan ang aming gabay, ang aming tagumpay. Kayo ang nagbigay. Di ba'y ganda ng pagkakaisa, lahat tutugunan, kami ang inyong kanlungan. Kasoreko dos, simbolo ng galing at husay. Di magtatapos, pagganda, pagtulad ng buhay.
10 distrito sa Casureco 2. Ako, ika, kita, gabos, ang pagtiribanan. Dedikasyon na di mapapantayan. Casureco 2, simbolo ng galing at husay. Di magtatapos pagkandak, pagkulad ng buhay. Kahit pa ilan mang bagyo, nandito kami, di patatalo. Bit-bit ang prinsipyo para sa tao. Ang serbisyong tuloy-tuloy, hindi magtatapos. Ayos, ika, ako, kita, gabos, pamilyang Casureco 2. Ang magserbisyo, tiwalaan ng tao, diyan nagsimula aming pangarap. Kahit mahirap, dahil sa disiplina, ngayon nagbunga na ang pagsisikap. Mababa na rin ang ating nilakbay. Sa takbo ng buhay, kami lagi niyong kasabay. Di titigilan, lalo pang gagalingan. Pag-iigtingin pa ang katipiran, ang kahusayan at kagandahan ng loob. Sa amin ay inyong maaasahan. Paggalang sa isa't isa, yan ang aming gabay, ang aming tagumpay. Kayo ang nagbigay. Di ba'y ganda ng pagkakaisa, Lahat tutugunan, kami ang inyong kanlungan. Casureco 2, simbolo ng galing at husay. Di magtatapos pagkat Casureco 2 Safety Tips. Kung nagwawara-warang biglaan ang kuryente kausakan makusog na duros o problema sa linya, i-off tulos at tanggalon sa saksakan ang mga appliances, hinhuli taba at magdulot ining pagkaraot o kasulok. Ang pagirumdom na inihali sa Casureco 2. Casureco 2 Safety Tips. Kung may sanganing kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab,
i-report tulo sa pinakaharining opisina kan Kasureco 2 para maaksyonan asin da magkausanin da kulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwang problema ang mga linya ng kuryente sa laok kang harong asin baka magdulot ng kasulok. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Tipid Tips. Kung minapili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Maglikay magpalayag ning boradol harani sa linya o kawad ning kuryente. Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ng power outage. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit asin magdulot ng kasulok. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikayan na magbalik ang kuryente sa main line o poste asin makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Applying for a new connection or a change in account name with Kasureco 2, one must undergo first a pre-membership seminar. Who are required to undergo the pre-membership seminar? Only new members and those applying for change in name for existing accounts wherein he or she is a new member. For additional new connections under existing account holders, pre-membership seminar is no longer required. Schedules for the pre-membership seminars are as follows. Every Tuesdays and Thursdays from 8 a.m. to 10 a.m. at the Kasureco 2 main office at Barangay del Rosario, Naga City. Every Wednesdays from 8 to 10 a.m. at the Pili sub-office at Barangay Anayan, Pili. Every Fridays from 8 to 10 a.m. at the Calabanga Bumbon sub-office at Barangay Kipayo, Calabanga. And every first and last Wednesdays of the month from 8 to 10 a.m. at the Tinambak Siruma sub-office at Barangay Santa Cruz, Tinambak. Don't forget to bring the following: any valid ID and a special power of attorney or notarized authorization letter for representatives of the new member. Kasureco 2, serving better for you. Kasureco 2 Tipid Tips. Kung minapili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Tipid Tips. Magamit ng mga LED lights o LED-based technology sa mga lighting equipment. Ini para makatipid sa konsumo kung ang habol pareho ang kusog kang liwanag o mas maliwanag na ilaw.
Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Sa inhali ang satong kuryente. Sa simpleng paagi, ini minahali sa mga power generators o planta ng kuryente as in hinahatod ini sa mga harong gamit ang mga gawad as in poste ng kuryente. Inihali man sa man iriba-ibang forma ng power generators as in kan coal hydro as in geothermal power plants as in mga renewable energy sources aro kan solar, wind as in iba pa. Idinidistribuer ini sa buong Pilipinas sa paagi ka National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Asin paghali NGCP, idinidistribuer ini sa mga electric utilities araw kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative o Kasureko 2 sa saindang coverage area, bago ini makaabot sa satuyang kanya-kanyang harong. Ano ang nilalaman kang satong power bill? Ang satong power bill minakumpwesto kan mga singilon poon sa generation cost na ipinapasa hali sa mga power generators. Transmission cost na ipinapasa man hali sa NGCP. Distribution cost na sinisingil kang satong electric utility araw kang Kasureko 2, susugman ang computation pinagbasehan sa ERC Resolution No. 16 as in 20 Series of 2009 as in Resolution No. 10 Series of 2018. Asin man ang man iriba-ibang bayadon sa gobyerno. Taano araw kaini ang singil sa kuryente? Sa napapaduman ang sinisingil. Araw kaini ang singil kang kuryente ninhuli taiyuman ini ang ipinapasa sa to na singilon kan mga power generators o planta ng kuryente. Lalo na sa pag-abot sa mixed generation cost, transmission cost as in system loss charge, darakan pagbago ng presyo ng coal sa merkado sa kinauban. Halos 80% kan sa tuyang binabayad sa kuryente, minaduman lang sa nasa power cost o sa ipinapasa sana na singilon kan mga power generators as in NGCP. 13% man minaduman sa mga obligasyon niya to sa gobyerno. Asin ang nakukualang kan sa tuyang kooperatiba para sa pang-araal daw na operasyon kaini, asin pagmantenir kan sa tong mga pasilidad asin linya, 8% sana. Kasureko 2 tipid tips. I-off ang mga ilaw kung inidaiman kaipuhan asin maliwanag na. Ini para makatipid sa konsumo asin di maglobo ang bayadan sa kuryente asin mapalawig pa ang buhay kan mga ilaw. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 tipid tips. Itutok o number 1 sana ang electric fan kung solo man lang magamit. Ini para maiwasan na halangkaw ang konsumo ng kuryente, asin maiwasan din na mag-overheat asin magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Mga kasama, maray na pagkaaga sa Indo Gabos. Yaon po kamo sa programa kan Kasureko 2. Daw na Biyernes, 23 kan bulan kan February, taon 2024. Dili po sa DWNX niyaon si Radjuman Ray Gomez sa lado teknikal. Ini po ang sandung lingkod. Ako po si Radjuman Manny Basa maasiste kan mga opisyal
na pwedeng maging bisita o bagaman sa paagi po ni kasamang Rener Pupa Bukay, Public Information Officer kan Kasureko 2. At sa tuya pong makakaibahan. Maray na aga tabi, sir. Good morning, Tabi Radyoman Mani. Isa sa kabus po na nag-antabay niya na pagkaaga. Welcome po sa programang Ansatong Kooperatiba sa radyo. Magiribanan kita sa laog ng sarong oras. Ano po, mapag-urulayan ang kalakawan kan sa tuyang kooperatiba. Ang ngunyan na si Manang ini, Tabi Radyoman Mani. Mabilisan lang ang aldaw. Iyo. Sa 23 na. Yan. Suna ko, mabilison ako. Hali pa kong pablo na. Tuod mahit. Gire-report ka pa lang na kasi akong ka natulog sa Iyo, importante kaya ang mga nagahalat kan mga good news as in patara-tara announcement hali sa Kasureko 2. Yan, Tabi Radyoman Mani, 23 Pebrero 23, 2024. And next Friday, March na. Iyo, And hanggang March 1. ang February 29 kaya Huwebes, kaya last ining programa sa bulan kan Pebrero, tama, okay. Yan. May good news kita, Wow. Duwang partean sa tuyang good news ko niyan. Enot itong sa tuyang power rates, panduwa itong sa tuyang supply ning kuryente, daradakula po ini Tabi Radyoman Mani sa satuyang sarong power supplier, kaya abangan po yan at yan after kang sa tuyang mga pagiramdom, as in syempre itong sa tuyang accomplishment, nagpili lang kitang mga accomplishment Tabi Radyoman Mani. Inulit, dakol kitang accomplishment kunya na kada semana dakulon kitang accomplishment. Dahil pa po dyan kabali itong mga natatrabaho ta base duman sa kahagadan kan sa tuyang ibang mga member consumer owners. Ito pong mga linya ng kuryente nila mapakarhay, pakita ning mga rehabilitation, bali nagpili lang po kita. And syempre itong sa tuyang pagpagiramdom duman sa mga member consumer owners lalong-lalo na sa residential consumer na magbayad kan sa endang nakukonsumong kuryente, o nakonsumo ng kuryente ka mga nakaaging mga bulan. Dahil dakulon Tabi Radyoman Mani sa record kasubago tighiling ko itong record bakulang hindi sa Naga City, maski hindi sa mga pagtaraid ng mga banwaan na sakop po kan sa tuyang kooperatiba kang i-recoverage yung Kasureko 2. Nagdadahol po itong may mga arrears, may pagkakautang Tabi Radyoman Mani sa tuyang kooperatiba. Kung sabihon dahil sinda nakakabayad on time kan sa indang babayaran sa kuryente, and pwede po sindang masubject for disconnection. Yan ang masakit Tabi Radyoman Mani. Ninuli pag naputulang ka, imbis na magdikit sa imong babayadan, madagdag pa Tabi Radyoman Mani dahil may mga babayadan pa kitang iba, araw kang reconnection fee. Yan, kaya daradakol naman po yan. Kung nangangay po kitang maray sa kwarta, and kung gusto tang ma-reconnect ang sa tuyang connection, kung naputulan kita, additional na 150 pesos po yan Tabi Radyoman Mani. Yaning mga dahil nakakabayad, yan, residential, saka may mga darakula pong kumpanya o big loads? Po. Big loads, dakol pa kita na igwamang kitang mga tigmo-monitor na nagkakaigwa po ning padikit-dikit na arrears. Ang iba nakikiulay Tabi Radyoman Mani. Igwaman ng mga negosyo na nabawi pa lang Kung sabihon kang nakaaging pandemya, talagang nagkaigwasin din yung problema. Naintindihan naman po yan, naaapektaran po talaga ang sa indang negosyo, and nagkaigwa po ning pundo kan sa indang negosyo. Ngunyan, nagbalik na kita sa normal, or nagkaigwa na kita ning pagbalik duman sa mga usual na ginigibot after ka itong pandemic Tabi Radyoman Mani. Yan,
nagre-recover pa lang kaya syempre ang kasureko to baga mabuot mabuoto na maray pag-abot sa satuyang mga consumers. Yan. Kaya nangyayari ngon yan, may mga konsiderasyon kitang tinatao pero sana dahil man pag-abusuhon. Iyo man nang hagad tatabi ra duman mani. And nahiling taman na nagre-recover na. Bako lang si mga residential consumers. Maski po si commercial, si mga negosyo, ikang mga nakaaging mga taon talaga, talagang mahihiling mo man, nagbabangon tabi ra duman mani. Pero sana bako naman yan maging rason kada na lang ma-implement ng massive disconnection si Kasureko to perming ang nirarason sa satuya, ang ibatang mga member consumer owners, pandemic. Bako naman pandemic po yan. Nagburokasan nagabos, may ng mga restrictions. Yan, atabiran zaman mani si satuyang. Pagiramdom, nanday maghalat maputulan. Nanday maghalat ng maputulan kung day pa sufficiente sa imong pagbayad, sa imong pambayad, sa imong mga nakonsumo ng kuryente, pwede ka magpasiring sa opisina, makiulay. Kung na rin mababayadan, basta importante, day na maghalat na maputulan. Iyo man lang yung pakiulay tatabi radyo man mani. Kung may tipo na kamo dyan, pwede nang ibayad sa satuyang kooperatiba. Kung yan maghapon po kita, nagbukas kita, idi sa Naga, sa main office kang Kasureko 2, as early as 7 a.m. Yan, hanggang 4 p.m. po ang duration ang satuyang pag-accept ng payment. And syempre, mayo po yan ng non-break, dire-diretso. Yan, may shifting kita kan sa tuyang mga tellers. Yan. Sa mga area offices man, syempre, igwa man po kita ning naka-standby dyan ng mga tellers, na nag-accept kan sa tuyang payment, tabi radyo man mani. Nagbubukas ang mga area, ang collection office sa area, 8 a.m. Pero igwa man ang iba, 7:30. Yan, depende po duman sa naka-schedule na teller na matukaw sa aldaw na yan, tabi radyo man mani. Ang pakiulay mi lang po, hanggang lang kitang alas 4. Yan. Dahil po lampas ng alas 4, minsan nagkakaigwa kita ng problema, cash count na si teller, 4:30, saka lang maabot, mabayad. Yan. Sana dahil man mag-abot ng alas 4. Pwedeng bago mag alas 4, yao na kamo sa opisina kang Kasureko 2. Yan, nakapila na kamo, nakatukaw na kamo duman sa mismong opisina. Akuon pa po yan. Yan, sa endong bayad. And pag Saturday man, half day po kita, 8 a.m. to 12 noon. O yan, pag sinabing 12 noon po talaga. Minsan ang 12:30 nagiging eksakto pong 12 noon. Minsan maabot kita 12:30. Yan, makikiulay. Mayo naman si teller. Naka-duty. Yan, sayang po kami sa endong pamasahe. O dahil na po magpasiring sa mga opisina kang Kasureko 2. Kung gusto po din mabayad, may arrears, may mga pagkakautang kang mga nakaaging mga bulan, pwede kitang bayad sa SM City Naga. May arrears po kamo, basta dahil naputulan. Yan, pwede kita magbayad dyan sa SM City Naga and Save More Pili. And pwede man kita sa tuyang mga payment channels, arog ni 7-Eleven, pwede man kita dyan, LCC, hindi sa mga ibang mga Petron, gasoline station. Yan, hindi sa may Panganiban, sa may Carmelite, hindi po sa may Harin sa Rotonda, ining pasiring sa Magsaysay, igo dyan Petron, nag-accept man po yan. As in sa iba pang mga tindahan, nag-accept ng payments sa Kasureko 2, may nakalag man po yan ng karatula, na nag-accept sin ng payment sa Kasureko 2. Yan. Or pwede kita magamit ng application, araw kang GCash, pwede kita i-EasyPay, i-True Money. Kadaklan ki-True Money sa mga tindahan, in ki-GCash. Yan. Mas dakol na tabi radyo man nagbabayad, nagtatangkili kayo ng mga application pa. Basta may pondo lang sa indong application, may paproseso po yan. Pero kung mayo man kitang may babayad ka yan. Kaya lang, ang condition lang po kayo ni dapat ay nag-pass due. Di pa nag-pass due sa endong
bill sa kuryente sa Kasureco 2. And siguraduhon ta lang kung mabayad po kita and magamit kita kay mga application in sa pagi kang mga online. Tama si detalye kang sa tuyang ilalaag duman sa tuyang mga application aron kay ning GCash. May mga instances kay tabi ra duman man nagrereklamo si consumer dahil na-process si sa iyang payment tig-save pa nga ni si nagluwas na notification ali kay GCash. Pero ang nangyari sala pala si account number na na-input iyan ang dipisilon tabi ra duman man minsan nakakalaog sa ibang transaksyon. Yan kaya iyan ang pagiramdam ta siguraduhon tang maray may mga pagkakataon na ibayad duman sa sarong electric cooperative na kataid kang Kasureco to. Yan, di napapagal siya maghanap. Yan, masusugpa itong account. Yan, medyo sayang man inot na inot sa effort, panduwa si kwarta. Yan ang pinaka-importante. Kung daradakula pati ang sa imong babayadan sa kuryente na talaga magkakaproblema po kita kayan. Yan, kung may mga na-encounter man na problema, halimbawa nagbayad ka mo sa GCash pero sa sunod ngayong bulan, ngunya na bulan ngayong Pebrero, nagbayad ka mo sa GCash tapos next month nagluwas pa po itong binayadan nindo si previous months sa pagi kang GCash, pwede po nindong ipahiling si notification na na-process, magpasiring po sa main office kang Kasureco 2 para magpasis kita sa tuyang mga IT para at least kung sakali man baka nagkaigwa lang ng problema duman sa pag-upload kaya day po na i-post sa indong payment pero naglaog man duman sa account ni ECPay or ni GCash. Ang gigibuhan ta kayan magkakaigwa kita ng checking and adjustment po kan sa indong bill. Kaya day maghadit ipasiguro lang po si mga notification na na-process po ang sa indong payment sa paagi po kaya ng mga online application. Pwede man po kita sa mga bangko may nag-accept man po kita ning online saka over the counter. Yan ang mga bangko pong ini, pwede kita sa Bank of Commerce, Queen Bank, TBCom, BDO, Land Bank, Malaray Rural Bank, Union Bank. Yung pong mga bangkong yan pwede mag-accept. Ang iba dyan nag-accept ng online, check lang sa indang mga portals. Mahihiling ta po yan. Duman sa indang website, sa indang portals. Kung igwa dumaning Kasureco to online payment, pwede kita magbabayad dyan. Or over the counter. Yan. Ining Rural Bank of Malarayat sa Carolina, over the counter sinda. Yan. Kaya si mga nagdadyan, nagbabayad, automatic man pong naipaprocess sa indang payment. Pwede man po sa ibang mga bangko, yan, aron kay ning Queen Bank, nag-accept man sinda, ning over the counter, Bank of Commerce. Ini po kayong iba medyo busy tabi ra duman man ang ibang mga staff ninda kaya mayo nagki-cater kay itong sa tuyong over the counter na transaction sa pagbayad ng kuryente. Pero sa online pwede sindang mag-accept kayan. Yan tabi ra duman man sa tuyong mga pagiramdom. Sa collection. Pero duman sa mobile collection, kumusta ang update tabi kasama okay, mobile collection sa ngunyan maipakita ning bagong schedule siguro by first quarter kang first week or second week kang March yan ilingon ta naman kung magkakaigwa naman kita ning mobile collection. And syempre maapili naman kita ning lugar or barangay Igdisanaga or sa pagtaraid ng mga banwaan na sakop kan sa tuyang kooperatiba para magsagibo kita ning mobile collection. Abangan lang po si mga announcement sa Kasureco Facebook page and sa tong cooperative Facebook page kung may naka-schedule kitang mobile collection. And syempre, nagpapadagos ito sa tuyang pagbasa ng mga metro. Ang poon po yan kang Pizza 19. Yan, sa gabos ng mga big loads and ang surunod na po dyan si mga residential consumers na kung saan kung makareceive kita ng bill ngunyan na bulan na Pebrero, saro yan sa good news ta money. Siguro diretson ko na lugod, Sige. Ang good news ta. Good news. Yan, mga kasama. Yan. Yan na ang good news.
Kukururaho talagang. Okay, garo mga aki bagayan. May account na yan sa Kasureko. May. Kururaho pati ano. Sige. Yan, okay. Ngunyan pong bulan na Pebrero 2024, nagluwas na po si Satuyang Power Rates. Ano? Na kung sain, good news talaga ini sa Satuya Gabos ng mga member consumer owners. Ano po, lalong-lalo na, hindi sa mga residential consumers na dakula po ang katabangan kaini, ngunyan na bulan na Pebrero, dakula ang may tatabang kaini sa pang-aral daw tang gastusan. Ano? Dahil nagbaba po ang Satuyang taripa sa kuryente, kumpara na kaaging January 2024, ano po, na nasa 8 pesos. Sa residential consumer po ini, 8 pesos point 1989 centavos kan January, ngunyan pong Pebrero 2024, 7 pesos, 7 pesos point 9141 centavos per kilowatt hour. Kung sabihon tabi radzuman mani, ang binaba tangon niyan sa residential consumer ay ning taripa ta sa kuryente nasa 28 centavos. Yan. Dako lang bagay, dako lang katabangan ini sa Satuyang mga member consumer owners, nagbaba po sa Satuyang taripa sa kuryente. Sa low voltage man, kang January 2024 na nasa 7 pesos point 3236 centavos per kilowatt hour, ngunyan pong February 2024, 7 pesos point 0388 centavos per kilowatt hour, nagbaba mo po yan, nasa poco mas o menos 28 centavos po. And sa high voltage kang nakaagi pong January 2024, nasa 6 pesos point 4647 centavos per kilowatt 24, 6 pesos point 13 37 centavos per kilowatt hour. Nagbaba po ng nasa Paid po ang linya, IMG. Yan. Madali lang. Tabi, Radyo Man Ray. Sa ngunyan po, pigpapahiling po ang power rates. Radyo Man Ray, naku yan kita. Yan. Balik kita? yan. Sige po. Okay na. Okay. O, sige. Power rates. Tapos tabi radyo man mani. Kaya yan, nakulang bagay yan. Hindi ko lang katabangan sa Satuyang mga member consumer owners. Kung sasabihin po, kung makareceive kita ng power bill, ngunyan na bulan na Pebrero 2024, effective rate na po ini. May mga may mga kahaputan sa Satuya na ini ngayang bago ngayon yung power rates, ngunyan na Pebrero, baka nga implementation kaya ni March, effective rate na po ini. Ang ngunyan mismo, kung makareceive kita ng bill sa kuryente, automatic na po yan na yun na po ini ang computation o ini ang basis kang pag-compute kan sa indong babayadan sa kuryente, ining power rates ngunyan na Pebrero 2024. Yan. Sarapang good news, po? Yan, kang nakaagi pong bulan, January, na-approvean po itong extension another 20 megawatts sa PISAM na nagpapabakal sa Satuya ning hababang presyo kang kuryente tabi radyo man mani. Gusto sabihon, na-extend kita ning nasa sarong taon giraray tabi radyo man mani ang extension na tinaw sa Satuya kang PISAM, hanggang po yan December 2024 tabi radyo man mani. Yan. Gusto sabihon, dakula po ang may tatabang kaini sa Satuyang Kooperatiba. Dahil igwa kitang sigurado na ng 20 megawatts, ngunyan pating papaabuto na summer, ngunyan sa naka hindi sa PISAM dahil na-extend kita, gusto sabihon may sigurado na kita ng 20 megawatts na barato pang nababakal kan sa Satuyang Kooperatiba. Yan, may effect man ini sa Satuyang rates. Kung sakali man hababa po ang presyo kang PISAM yung 20 megawatts doon sabihon kay ini kung sakali man maglangkaw ang taripa sa kuryente, duman po yan sa wholesale electricity spot market dahil pwedeng tumaas ang WESM, ang presyo sa WESM
lalong-lalo na po ngunyan na palaog kita sa summer season. Yan. And kaya di pakakampante sa to yung mga member consumer owners na may mga naghahapot nga ni Pebrero ngayon hababa. Inaasahan mi nga March nga hababa manggirara. Yan. Kaya di kita pagkakampante kang araw kaya ning taripa sa kuryente. Kung hababa ngayon na Pebrero, dahil aram by March baka maglangkaw na ini. Tabi radyo man. Yan, good news talaga yan. So ano ang karahayan na liwat po kitang nag-renew tabi, nag-post kita no? Kasamang Riner. Madali lang. Tagaro baga nag-page kita sa mga oras na ini. Kasure ko to. Dahil ko po aram kung digdi po sa muya ang problema. ang magserbisyo. Pero piging veteran ta sa live program. I-type lang po ang sa tong kooperatiba sa Kasuray Kutu page. Kahit mahirap, As in live man po kita sa RMN DWNX Facebook. Sige. Pero may no? Yan. Sabi ko ano na karahayan naliwat kita naka-renew tabi kasama Grenel. Okay, ito tayo man secure ang satuyang supply ng kuryente. Lalong-lalo lang yan na summer season. Papalaugon summer, yan. Tasaro kay sa concern kay ngonya itong supply na kung sain tigihiling tangani. Dahil na rin yung kita igdi, kung sabihon, kung magtaas man ang presyohan sa BSM, dahil magkakaigwa, termina kaya nangyayari yan, base kaya itong sa tuyang mga data, ang mga nakaaging mga taon, na talagang pag summer season tabi radyoman mani nagkakaigwa ng pagnipis kang supply kang kuryente. Ang epekto po kayan, syempre, dahil sa init kang panahon, na doble, hanggang 50% ang ilalangkaw na konsumo o demand sa kuryente kan sa tuyong mga member consumer owners. Ang tendency kayan, pwedeng makakontribute po ini sa satuyang supply kang kuryente na magkulang, or magkaigawan ng kakapusan. Ang importante igdingon yan, may secure kita ng 20 megawatts hanggang December 2024, which is dakula po may tatabang ka ini na daing gayo maglangkaw ang taripa sa kuryente dahil ikaw kita ning nababakalan ng kuryente na hababa ali po idi sa pisam, and next din po ini tabi radzuman man ang pag-supply po ninda. Pero ngunya na sir, kadakol pwedeng handalan baga posibleng langkaw ang demand. Pag naglangkaw ang demand ka na kuryente, garo may mga kaagid na problema ang maabot. So paano ta ilaladawan yan sa experience kan Kasureko 2 tabi kasamang Renel? At kit na background ang mga paraan tabay ta. Okay, yung pong bagay na yan, actually ining summer season, permiman talaga tabi radzuman mani na base sa to yung mga experience kang mga nakaaging mga taon, talagang nalangkaw ang presyo kang kuryente dahil nga ni sa nagkakaigwa ng kakapusan supply ng kuryente o pagnipis kang supply kang kuryente. Ang pagkakaiba lang niya na taon na ini tabi radyo man duwa ang tigpe-prepararan ta si summer, pag abot kang summer season, ang panduwa itong epekto kang El Nino po. At mainit na nga ang summer season, sasabayan pa ng El Nino. Duwang bagay man, pag sinabing El Nino, pwedeng maka-experience kita ng labi-labing init kang panahon, or pwedeng may maglaog sa tuya ng kalamidad, araw kang bagyo. Iyan ang mga possibilities sa pwedeng mangyari tabi radzuman mani. Yan bagay na yan, kung dito man hinahagad ang tendency kaya ang perming pigpiprepara ng taglit pinaka-worst tabi radyoman man na pwedeng mangyari. Ang summer po sabi tangani ang epekto ka ini init kang panahon na nadoble ang konsumo o nalampas pangani sa doble tabi radyoman man halos nag 50% ang ilalangkaw ka ini sa nakokonsumo ng kuryente na pwedeng magresulta
duman sa paglangkaw kang taripa and pagkakaigwa ning rotational na pagwara ning kuryente dahil nga iyon ang nangyayari pag summer. Kaya lang ining epekto kong El Nino medyo bago ini sa tuya ngunyan nakasabay po ang summer season. Pero sa hiling ko ang national government may mga preparasyon man na ginigibo as early as second quarter or third quarter kang taon na 2023 last year. Kaya sa hiling ko ang impact po kaya kung sakali man talagang mamiminimize sa tabi rin zaman man si magiging epekto. Pero permi dapat kitang andam ng mga member consumer owners. Dito tinatakot pero kaipuhan maging preparado kita sa gabos na pwedeng mangyari o maging epekto kaining init kang panahon o El Nino na pwedeng magtama sa satuya. Maski sa presyo kang kuryente sa babayadan ta pwedeng mangyari yan. Or pwede man tabi rin zaman man may posibilidad man na maging mamantinir ang araw kaining taripa sa kuryente na hababa. Pero ang kalaban ta kaigdi, sinakonsumo ta ng kuryente. Pwedeng hababa si rates, kung mamantinir ta, or dahil man kita maglangkawan na maray, mamantinir man girara ining 7 pesos, 8 pesos, hanggang 9 pesos, dahil man maglangkaw na maray. Pero ang problema ta kaya, pwedeng maglangkaw si kilowatt hour consumption na nakukonsumo ta dahil duman sa paggamit ta ng mga cooling system. Aircon, electric fan, yan, itong tigpapalipot sa ref, yan, kabali yan, siguro at may discuss tayo tabi rin duman man, na mapag-ulayan ta naman lang yan, yan, kung paano kita magkakaigwa ng sistema sa paggamit po kayo ng mga pampalipot, ngunyan na papaabutin ining summer season or ining pagtama kang El Nino sa satuyang nasyon tabi rin duman man. Pwede tayong isingit na yan at yan. Yan, siguro sa panghuring parte, itong mga tips pwede tang mapag-ulayan. Talagang mainit ang araw kining ang pag-uulay. Ang mga kahaputan sa satuya perming arog kayan itong preparasyon sa summer, sa El Nino, kung ano mga ginigibo. Although sabi ta nga ni kayan bako pong bago ining pag abot kang summer, permi nangyayari yan every year. Kaya ang preparasyon ta dyan, kaya baga ang satuyang technical personnel, alos sinasabayan po ang mga schedule kang NGCP ng haralawig na power interruption, gabos na mga maintenance sa linya, si mga patrabaho sa linya na ginigibo ta, ngunyan na mga sa summer season na ini, talagang kaipuhan ta ng matapos. Dahil pa nagtaguran man, gusto sabihin din na kita mga kabuelo kayan. Saro pa yan sa preparasyon ta para din po magkaigwa ng mga pag-overload kan sa tuyang mga equipment, lalong-lalo na si mga power transformer and distribution transformer ta. And tandaan ta po, saro pa palan, bago ko malingawan, pag sa summer, nagkakaigwa ng preventive maintenance ang mga planta ng kuryente. Yan. Iyo nga na yan ang naihapot mo sa kuya. Kung data summer, ginigibo. Ining pagsasagibo ng preventive maintenance o maintenance kaya ng mga planta ng kuryente. Ang nangyayari kaya tabi zaman man kaya nagkakaigwa ng kakulangan o pagnipis kang supply kang kuryente pag sa summer dahil nagsasabay man po ining mga preventive maintenance o maintenance sa mga facilities kaya ning mga power plants na tigbabakalanta ng kuryente baka lang kang kasureko to kundi kaya mga ibang mga distribution utilities hindi sa tuyang nasyon. Ang nangyayari po kaya nagkakaigwa ng mga preventive maintenance sa mga equipment ang mga power generators dahil iyo man tigsasamantala man ining mainit ang panahon. Panagsagibo kayo ng tag-uran, di po pwede, buruksan itong sendang mga ekipahe. Di po applicable na bukasan o magkaigwa ng maintenance ning mauran. Kaya talagang nakakataon na kaipuhan nindang mag-maintenance man pag summer. Kaya iyo man yan ang tigahalat-halat kayo ng mga planta ng kuryente sa enterong Pilipinas na magsagibo ng maintenance.
Kasubanggi nadalang ko sa national news, pwede mangyari o gigibuhon kang national government pag nagkaigwa po ning pagnipis o kang supply kang kuryente this is sa tuyang nasyon, itong pagpaandar kay itong mga generator kaya lang ang gamit kay tabi radyo man diesel. Kung sa dihon pag diesel makarakantidad. Pag nagkuha kita dyan o mag-supply yan sa tuya o saro yan sa pwedeng mag-supply sa wholesale electricity spot market na babakalan kang mga electric cooperatives o mga distribution utilities, mangyayari mahal po ang presyo kayan. Dahil si cost kaya itong pagbakal kang diesel na panggatong para mag-andar itong mga generator na ito para makaproduce ng kuryente, mahal po si cost. Ipapasa po yan sa tuyag abos ng mga member consumer owners. O sa tuyag mga konsumidores ng kuryente. Mga possibilities na pwedeng mangyari, kaya mag-andam kita permi. Iyan ang permitong papagiramdom. Pag andam, may man yung problema. Kung di man mangyari, mas maray. Pero kung mangyari man, kung sakali may mga tigihiling ta mga posibilidad na yan, di ready kita. Tapig tautan ang ladawan, basado sa eksperyensya. Saro pa, igwa na kita mga kababayan o local government na piga-adapt na ining solar power, sa panahon na ini dakulang bagay na nakabawas na sinda. Halimbawa, ining solar power kan mga residential area, lalo na mga big loads, igwa ako nahihiling, igwa na sinda sa pagpagibukan sa indang mga darakulang harong, igwa ng solar power. Siguro pag-andam sa sa brownout. Pero kung iyan ginagamit na ninda, makakabawas-bawas. Pera kayan, barangay, local government o munisipyo, lokal na gobyerno, ang sa indang street lights, hali na sa solar power. So, dakulang bagay tabi ni kasamang Grenel sa panahon na yan. Iyo po, actually, nag-encourage pa kita, itong mga kumbaga, may dakulang pondo, o kaya may dakul na ipon na mga LGU, mga LGUs, magbarangay man yan, o mag-municipality, o mag-city, siguro mas magayon na kino-convert talaga ninda sa solar ang mga street lights. And pandua, ang kasuray ko to po, nag-encourage, mag-engage po duman sa inaapod ng net metering program kung sa tuyang gobyerno, kung sa tuyang departamento kang enerhiya, and syempre kang mga distribution utilities. Siguro pag abot po duman sa discussion kay aning net metering, ining pag-engage ang renewable source of energy, natigihiling na talaga na araw kay aning mainit ang panahon, kung dakulon kitang mga solar farm o mga planta, kuryente na renewable source of energy, kapag kay aning solar, dako lang maitatabang. Di masasayang po sa init kang panahon. Di kita magkakaproblema sa supply ng kuryente pag araw kaining halangkaw po ang demand dahil sa init kang panahon. Di po masasayang, and dako lang may tatabang sa satuya ng mga konsumidores ng kuryente. Maski nga ni baga itong mga pailaw sa tinampo tabi radyo man itong nga pod kayan, itong tiglalang sa tinampo baga guide mga ilaw ngayon sa tahaw yan, solar sa tahaw, power solar naman to. Kaya dako lang bagay actually dako na po ang nagkaka-interest siguro mapag-urulayan ta ini kung mag-gesta ang pwedeng from engineering department or core plan or MSD, si proseso po kaining net metering program sa paagi po kaining solar o iba pang mga renewable source of energy ta. Kaya lang saro man sa nagiging problema ngunyan itong hydro electric power plants pag hydro baga tubig. Pag ang tubig tabi radyo man nagkaigwa ning pag summer baga ang tubig nagkakaigwa ng problema ang source. Naguhurubas. Naguhubas. Kaya mas siguro applicable ngunyan pag summer itong mga solar talaga. Dakulo na ngunyan, aram ko igwa yan sa Upper Barangay Kang Naga,
Sa Kalabanga, igunda ko lang na solar farm. Yan, ako lang may tatabang kayo sa tuya. Sa ngunin po kayo, nasa transition pa lang kita pag-convert po kay itong renewable energy. Dahulon po kayo nagpo-put up na ngunyan. Gusto sabihin siguro, target kaya by 2026, 2025, 2026, or 2030. Yan. Kung sakali man, siguro ang gabos pong mga source of energy o kuryente na tigkukualan ta, siguro hali na sa renewable or any mga solar. Talagang daradakula lang kayo talaga ang kapital na kinakaipuhan. Pero ako man ang ROI na pwede tang makuha pag abot kang panahon. Yan. Mabuhi ka lang talaga. Siguro minimum yan ng nasa 60, 80,000. Salit lang ng mga panel sa tuyang mga harong. Pero yung mga plantang ini, darakula talagang bubuhiin din na Kuro kapital. pondo o kapital para at least makaput up kita ng sarong planta ng renewable ining solar plant, power plant. Yan, okay. Tabi rin naman maisingit ko lang si mga naging trabaho ta, nagpili lang po kita. Kadakol-dakol sa accomplishment ta. Yan, nagkaigo kita ning task force dyan sa si Roma si patrabaho ta. Last week kasabay po kay itong patrabaho kang National Grid Corporation of the Philippines kang Pebrero 18. Yan, nakulong po si natrabaho ta dyan. Clearing, majority kang nagibot at clearing of lines. Hali kita kasuudma dyan sa Banuan kang si Roma, talagang nahiling tabi radzoman man ang problema. Kadaklan sa mga linya ng kang kuryente, si primary and secondary lines, talagang haranihon na maray duman sa mga sangakang nyog, si mga palapa kang nyog, si mga sangakang kahoy, may mga kawayan pa. Yan. And ang hamon sa tuya duman, dipisilon po mag-clearing, lalong-lalo na kung ang gilid kang tinampo, bangin. Yan, si mga nahiling ta duman. Kaya sana maintindihan kita, although ginigibo ta ining mga clearing of lines, power line corridor clearing, dahil ini ang number one na nakakontribute duman sa unscheduled power interruption. So, day naka-schedule na pagwara kang kuryente dahil po sa mga sangakang kahoy, palapa kang yug na nakakatama sa linya kang kuryente. Yan. Dahil po maghahadit dahil yaon po pirmi ang satuyang kooperatiba, mga personahe ta na igibuhon ta ang satuyang trabaho na mamantiner po ang magayon na serbisyo, and syempre itong paglinig ng mga linya kang kuryente para at least reliable po ang supply kang kuryente. Lalong-lalo na sa Tinambak, Tinambak asin si Roma. Yan, dahil po kamo maghadit, mga taga Tinambak si Roma, kang last day yaon magita si Roma. Sa Tinambak, Tinambak kang nakaaging Merkules, Webes yaon kita si Roma, dahil po duman sa ginibong serbisyo caravan, ayan, kabali po dyan sa tuyang kooperatiba, Partido Asenso Caravan, yan, dahil po duman sa ining duwang municipalities po ining Tinambak si Roma, kabali po yan duman sa partido area. Yan, kaya kabali po ang sa tuyang kooperatiba sa naimbitaran na mag-attender po kay itong Partido Asenso Caravan para mga barangay officials, mga LGU barangay, si mga opisyalis ninda kung paano proseso, may mga kaputan kay duman si inyong connection, kung paano maka-request ng extension kang linya, or itong itong sitio electrification program, kasi iba pa pong mga concerns na ipapaabot sa Satuya. Presente man po dyan ang Satuyang Acting General Manager, si Engineer Edgardo R. Piamonte. Yan, nagpapasalamat kami sa mga organizers. Please, nagkaigwa po ng panahon si Kasureko to na maka-attindir man po kayo ni and sa mga concern kan sa tuyang mga member consumer owners luman sa paagi po kan sa indang mga representante o mga opisyalis kang barangay na ipabot man po sa Kasureko to. Yan. Nakulong mga programs kita dyan sa Tinambak si Roma, kabali na po si construction kaya itong bagong power substation na ilalag po dyan sa boundary kang Tinambak asin si Roma.
construction kang 69 kV line from Tinambak to Siroma, and syempre itong paglaag ta dyaning opisina tabi radyo manmani, itong bago tang opisina, kasabay po kay itong pag-put up taning bagong power substation. Yan nagpapasalamat kami sa ang mga taga Tinambak asin si Roma sa pag-attend rin po kang nakaaging aldaw. Yan. Yes. Okay. Ano pa? Ito po ito pong yaon duman sa may Balatas na poste na halina pong gustong ilipat kang Casureco 2, pero nasolusyonan pa lang si right of way kang LGU Naga. Yan, ipapasalamat kita sa LGU Naga sa pagtabang sa Satuya na makakuha ng right of way. Yan. Kasuod mo po na i-relocate na si poste dahil nakaka-apekto na po duman sa patrabaho kay itong Cesar, ining bagotang tigpapagibong building po dyan sa may Balatas. Arani po dyan sa Naga City General Hospital. Nahali naman po yung kasuudma. And kang nakaagi pong aldaw, hindi po sa may Tapas Compound, igaman po kita dyan ning natrabaho, dyan sa may Taal Extension. And nagkaigo kita dyan ning ribay kaya itong tagilid ng poste. And kabali po hindi sa mga kahagadan sa Satuya, na ipaabot sa tuyang reklamo and nasolusyonan ta na tabi at zaman money, and nagkaigo kita dyan ning paglinig man kaya itong linya kang kuryente. And sa Minalabak man po, dyan sa Sitio Tingting, Barangay Antipolo, Minalabak, nagkaigo kita ng rehabilitation kang linya. Kadaklan kaya sa mga linyang initabi at zaman money, ang mga poste ninda, kawayan. Itong nag-aagi pa yan sa tahaw kang kakaumahan. Kaya ang ginibot na dyan, may request sa Satuya ang barangay, and si mga member consumer owners na naka-star duman, ang ginibot na po, nagkaigong kita ng rehabilitation. Sa tabang po kang barangay dahil katuwang tasinda sa paghanap po, lakaw kaya itong right of way na agihan kang linya, kaya nagibot na po si rehabilitation kaya ning secondary lane ta. Nagpapasalamat kita sa mga taga Sitio Tingting, Barangay Antipolo, Minalabak, tabi radyo man. Yan. Iyo po yan, sa tuyang mga accomplishment. Pili lang kita, kakadakol-dakol. Paubos ang oras na, puro lang accomplishment. Yan, sige lang. May oras pa kita. Igawa pa kitang 10 minutos. Sige. Oh, may 10 minutos pa kita. Igawa Okay, pa sige. kitang 10 minutos. Okay, so bago napag-ulayan ta itong mga cooling system. Itong devices na ginagamit tangon yan na mainit ng panahon. Base kaya isa sa tuyang data tabi red zaman money, talagang halos inaabot 50% hanggang 60 or 70% na nalangkaw po ang sa tuyang nakukonsumo ng kuryente. Ngunyan na mainit ang panahon o may kasabay pa nga ng El Nino. Kaya tabi red zaman money dyan sa nagiging kausa itong mga cooling system, dahil mainit ang panahon, maisip kita ng paagi kung paano kita maliliputan. Dahil man pwede na magparaswimming kita kung saan. Yan, sa dagat mainit man. Okay, mahanap kita ng lugar. Or dahil lang kita malawa sa tuyang harong, pero ang disadvantage man kayan, ang sa tuyang mga appliances, number 1 po dyan, electric fan. Yan, ginagamit na permi. Ang paggamit po ng electric fan, yung tips na po inindagos, paggamit po ng electric fan, na perming naka number 3, makusugon siyang maray, tapos sige pang ikot-ikot ka yan, gihiling ba sa electric fan? Na paggamit ng electric fan na naka number 3 permi, tapos sige pang ikot, nag-iikot siya, dakula po ang epekto ka yan sa tuyong babayadan. Nakadepende pa yan duman sa number of hours na paggamit ta. Kung bakong summer, nagagamit kita ng nasa 4 to 5 hours. Ganyan na summer season, pwedeng magamit ang electric fan hanggang 8 to 12. Minsan, nalampas pa ng 12 hours. Kung sabihin, si number of hours na paggamit nindo, dakula ng epekto kayan. Pero sa laog lang ng 8 hours na paggamit ng electric fan na naka number 3 per May,
pwedeng maglangkaw ang satuyang babayadan sa sarong oras lang paggamit ta o sa sarong bulan na paggamit ta, pwedeng makadagdag ng 40 to 50 or 70 pesos ang satuyang babayadan sa kuryente kaya tabi ran zaman money. Kung mapapwede, kung saro man lang ang nagagamit ng electric fan, number 1 lang, naka-steady. Yan, may yan yung dagulang epekto sa satuya. Pero si number of hours man, dapat mamantinir ta. Halimbawa, ang pag-init kang panahon ngayon po, alas 10 o hanggang ngayong alas 3 ng hapon, gusto sabihin, within sa oras na yan, na nagagamit ang electric fan na yan, tabi red naman man, dyan lang kita magamit. Kapag alas 3, alas 4 baga, minsan, presko naman ang panahon, pundoon ta na. Unless talaga ang lugar nindo, loom na maray, kaipuan talaga mag-andar siya. Iyan si Pigya sabi ta. Si number of hours na paggamit ta, tapos si the way ta ginagamit ang appliances, dako lang epekto kayan sa tuyang babayadan. Iyan ang data po paglingawan. Electric fan pa lang yan. Si aircon, gusto tang maliputan. Ang ginigibog ang iba, sinasagad binababa ninda nasa 18 degrees. Ang paggamit ng mga aircon, gusto tang maliputan na maray, nagtatakig ka ng maray. Binaba sa 18 degrees. Dako lang epekto kayan, pwedeng magdagdag ng 800 to 900 ang sa imong babayadan kayan. Tabi rad zaman money, instead na 25 degrees lang, kung gusto mo talagang malipot ng maray, binaba mo pa hanggang 18 degrees ang lipot kayan. And nakadepende man yan duman sa imong number of hours sa paggamit. Ang gibok ang iba, pinoporopondo. Halimbawa, maluto ngayon sa luwas, nasa kwarto ngayon, si aircon pupundohon, maluwas. Tapos mga pirang sarang oras nga after magluto, pagkakaan mabalik, mapaandar na naman. Pag tigpuporopondo po lugod ang aircon, tapos maluwas kita, tapos mapaandar, mas lalo pong nagkukonsumo ng dakol ng kuryente tabi rad zuman mani. Mas maray na po na nasa 25 degrees, 26 degrees, basta mantinido po ang pag-andar niya. Ang tendency kay tabi rad zuman mani, pag pinando mo yan, hirit na naman si makina para paliputon si lugar. Iyan ang nangyayari. O si kwarto. Iyan ang nangyayari. Kaya mas makusog lugod si nakukonsumo taning kuryente. Kaya tandaan ta po, nakadepende po sa size kang sa tuyang kwarto ang gagamitin tang horsepower. Babakalon taning aircon. Yan. Kung ang sa imo ngayang kwarto, dakulaon, 28 to 40 square meter, tapos ang gagamitin mo 0.5 horsepower, dahil po, bagay duman subo duman sa iyang horsepower duman sa dakol ang kwarto, ang tendency kan hirit naman ay si aircon isa diton siya kumpara duman sa dakulaon na papailiputon yung area, magkakaproblema kita kayan. Kaya mas magayon kung 0.5 power to 11 square meter lang ang satuyang aircon ang area. Yan, malipot na yan. Depende po sa area. Maghapot kita naman sa mga babakalanta. Bagong kita po sinagbubuot mismo, kung dakula ngay ang kwarto, gusto sabihin dakula man dapat halangkaw man ng horsepower ang gagamitin ta. Ayun man lang yung gusto tang ipaabot pasukol ang kwarto. Ang iba nagba-back up ng electric fan para Yan, mas makonsumo. Oo, may aircon ka na may electric fan pa. Iyan ang daiba, iyan ang akma duman sa size kang kwarto, nagba-back up pa ng electric fan. Yan. Mas makonsumo lugod. Yeah. Electric fan sa aircon sinag-andar. Yan. Ibagay ta kung 2 horsepower, dakula man dapat ang area. Dahil man gusto sabihin na ang sa imo ngayang area sa day, tapos 2 horsepower ka, logi ka dyan, maliputo na yun naman. Iyo, duman sa sabi mong mantinido sa 25 degrees Celsius. Mas magayon. Ito pong linawon talang ito ha. Kung mabakasyon kita po doon ta, dahil mantinir yan ha.
Kung Iyo, iyo. kasulo naman ang delikado. Yan. Common, Saka common ano, sense. duman sa conventional na aircon, anong 1 horsepower ngayon, gagamiton ta. Kumpara duman sa inverter, na 1 horsepower, ang matitipid ta dako lang bagay. Kaya siguro kung mabakal kita ding aircon o mga appliances, consider ta itong mga inverter na, mga bago na bagangunan. Dahil man ang mga conventional. Pigmemenos, Conventional. Pero ilunong tagirare, pag-adalan tang maray. Lalong-lalo na kung halangkaw ang satuyang energy efficiency, guide, or energy guide level, energy efficiency. Ilingon tao duman sa satuyang nakadukot, pag consider tamang girara yan, yan, maging kita, mabusisi, pagbakal ng mga appliances. Minsan, pag napasala kita, dako lang epekto, maski sa babayadan sa kuryente, naapektaran na maray. Mas magayon, yan. Sa mga ref man, paggamit na ng refrigerator, siguro mas magayon, na ilistata na sa mga iluluwas, lulutuon tango niya na aldaw na ini. Minsan kaya, pag bubukasan mo, tapos isasara mo, mako kung may lalingawang ka naman ngayon, bubuka mo na naman, sasara mo. Minsan din, nasasarang maray, may kakal. Yan, ang nangyari ko yan, tabi Radzuman Mani sa 7 cubic refrigerator ta. Pag bukasara kayan, tabi Radzuman Mani, minsan dakulaon po ang nakakontribute, nawawarang kuryente, and naaksayatang kuryente. Ang tendency kaya, pag sige mong bukasara, tapos dahil mo pa nalalapat na maray, dakulaon po ang magiging epekto kayo sa tuyang babayadan. Pwedeng abutin ng 300 to 400 per month ang madadagdag kayan. Kaya pasiguro mas magayon planuhon kung si mga kukuanon. Saruroon lang ang pagbukas akan sa tuyang ref. Dahil advisable itong may nakaulay ako kayan, malipot naman nga si pagpapalipot ni sa ref, matagas na nga si tatanggalon si ref, pupundo. Nangyari, malipot naman nga sir, papaandaran mo na lang ngayon, paggagamitan na naman. Sala po, pareho man katong aircon. Dahil po, pagpapurupunduhon lugod, dapat mantinido lang siya nag-aandar. Ang tendency, dako lang matitipinta. Kapag malipot na siyang maray, automatic na po ang ibang aircon tangon yan, tapos ang ibang ang ref. Na pag malipot na siyang maray, ang tendency po, napundo man siyang kusa. Pag medyo dahil naman naabot itong temperature niya, yan, maandar na naman siya. Kumpara ka itong tatanggalon ta, pirang oras na dahil maandar, tapos pag saksak ta naman kaya, pag paandar ta naman, ihirit na naman si makina para maabot niya si level na lipot kang temperatura. Yan. Mas nagagastusan lugod kita. Dahil pag gibon aircon ang rep, Yan, pwede, igwamang kaya, binubukasan. May electric pan lang kaya. Oy, ano ka kayan, tabi Radzuman Mani, igwa kayo nangyari, route na si Pinto kang ref, kasi nagharali sa harong, nabukasan si Pinto, route na nga ni, dahil siya lapat na maray, or nalingawang bukas, nangyari nagkasurulo si harong. Yan ang dahil nag-overheat si makina kang ref. Tanding papalipot na kang ref, bako na si laog na, kundi si bilog ng kwarto. Si bilog ng harong, kaya hirit siyang maray. Correct. Ang resulta, nag-overheat. Yan. Kaya guning kasundo. Sa sunod, ma-invite kitang technical people. Experience siyang kasulo, kadaklan ba kaya sa kuryente. Kaya tama to na nagtatao kita ng mga tips tabi kasamang reader. Oy! Ayo. Tapos, iba pa, tabi Radzuman Mani, kung mahali kita sa tuyang harong, kung mahali kita, mabakasyon kita, mas magayon pong taranggalon ang gabos ng mga nakasaksak. Si mga appliances, yan, kung may desktop computer kita, yan, yung bagang permi nakasaksak. Minsan, itong mga speakers, Wi-Fi, kaya lang ang ginagamit baga ngayon si mga Wi-Fi, minsan tigba-monitor sa sendang harong, kaya po may internet connection.
Yan, si mga appliances pong na ginagamit, kung mahali kita ning nagkakapirang aldaw, mahali kita, tanggalon ta po yan. Dahil yan po, nakakakontribute pa yan sa paglangkaw kan sa tuyang babayadan. Ano? Dahil dakulong po ang nasasayang, apunta kan si phantom load, na kung saan talagang kulang, may contribute yan. Maliban pa kayan, unsafe pa po yan kung mahali kita. Dahil pwedeng magresulta ng kasulo, tabi radyo man. So, kadakol kitang nanoodaan, mga tips na makakatabang po sa satuyang, lalo na ngunya na summer, tabi kasamang Rener. Iyo. Okay. May naman siguro. Mayo na, naka-standby ang UNC. Iyo, kang 14 ata, foundation kang UNC. Iyo, congratulations. Iyo, dahil kita nakapaabot. Anyway, oratsan po yan. Iba pang kaganapan. Okay, yan. Thank you. Sa gabos po nag-antabay ng na pagkaaga. Sana makatabang sa Indo, si dikit na mga tips ta and si mga pagiramdam ta sa satuyang mga member consumer owners. Enjoy yung tamo na, ining hababang taripa sa kuryente. Bola na Pebrero. Sakata naman lang problema on si maabot na rates by March. Taday taman aram, baka mamantinir or pwedeng magbaba pa or pwedeng maglangkaw. Yan ang mga posibilidad na pwedeng mangyari. Tulong bagay lang, malangkaw, mamantinir, or magbaba. Yan. Oy, si Sir Romel Unsay, may kung may siling pandaa, mas tipid. Magano po? Kung magsiling pan, Yan ang sa siling pan, pwede man. Basta, dagdag ta pala, dapat perming malinig ang mga electric fan ta. Yan, kabali yan sa dapat electric fan, tapos itong sa tuyang mga filter, ng mga aircon, yan, dapat malinig yan. Pero. Okay. Yan. Okay. Thank you. Sobra na kita sa oras. Yan. Nakautang na kita sa UNC. Yan. Masunod po UNC. Din Kinchi Himenea. Himenea. Okay, thank you Tabi Radzaman Mani sa gabos na nag-antabay ngunyan sa IMJ Interactive sa pag-assist sa tuyang ngunyan. And syempre sa gabos ng mga members kang Junta Direktiba kang Kasureco 2. Yan, sa gabos ng mga employees kang Kasureco 2, sa mga technical personnel ta na naka-duty ngunyan, ingat po kamo sa indong trabaho. And syempre sa gabos pong mga nag-antabay permi every Friday sa programa po kang Kasureco 2. Sa ngaran po kamanemento kang Kasureco 2 sa pamamayo po kang Samuya Acting General Manager, Engineer Edgardo Arpeamonte, and syempre sa tuyang Board President, Director John Paul Santa Ana. Yan, follow po nindo Impisola sa iyang personal account. Yan, i-like po nindo, i-share sa iyang mga videos. Yan, hindi po si Rener po pabukay, mag-iribanan kita sa masunod na Biyernes ang satong kooperatiba sa radyo. Thank you po and God bless po sa kabos. Mabalos po kasi doon pangantabay, digdi sa DWNX, niya po ang sa tuyang pag-iriba. Niya dyan si Radyoman Ray Gomez, Salado Technical. Ako po si Radyoman Manny Basa, Tatak Arimen, Radyo mo Nationwide. Masunod na UNC. Kasureco 2 Safety Tips. Kung nagwawara-warang biglaan ang kuryente kausakan makusog na duros o problema sa linya, i-off tulos at tanggalon sa saksakan ang mga appliances, hinhuli taba at magdulot ining pagkaraot o kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2.
Kasureko 2 Safety Tips. Kung may sanganing kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharining opisina kan Kasureko 2 para maaksyonan asin daing magkausanin dakulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 Tipid Tips. Kung minapili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 Safety Tips. Maglikay magpalayag ning boradol harani sa linya o kawad ning kuryente. Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ng power outage. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 Safety Tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit asin magdulot ng kasulo. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 Tipid Tips. Kung minapili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 Tipid Tips. Maggamit ng mga LED lights o LED-based technology sa mga lighting equipment. Ini para makatipid sa konsumo kung anhabol pareho ang kusog kang liwanag o mas maliwanag na ilaw. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 Tipid Tips. I-off ang mga ilaw kung inidaiman kaipuhan asin maliwanag na. Ini para makatipid sa konsumo asin di maglobo ang bayadan sa kuryente asin mapalawig pa ang buhay kan mga ilaw. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 Tipid Tips. Itutok o number 1 sana ang electric fan kung solo man lang magamit. Ini para maiwasan na halangkaw ang konsumo ng kuryente asin maiwasan din na mag-overheat asin magdulot ng kasulo. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureko 2.